common problems that engineering board takers misread and get wrong. Hi. Hello, welcome back again to engineering videos. Your daily supply of solutions to engineering problems. If you like what you see, please subscribe and don't forget to hit the bell icon so that you'll be notified every time we upload new videos. Okay? As our title goes, no common problems that engineering board takers misread and get wrong. There are a lot of these problems. Uh? Uh, we know this because, as what I have mentioned before, that every time we have a major exam, weekly exam, we have our uh, computer software that could analyze the answers of all the students. So, in a problem, we will know how many got. or answer letter A, letter B, letter C, and so on. No? And we notice these problems, even we give this every batch, another batch, let's say 2018, 2019, 2017, the result is the same. The result is the same. So this is very alarming and I want you, I want to share this uh, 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 statistics with you. No? So, yung mga bago pa dyan or magre-review or magte-take ng board, Because, well, statistics says na marami talaga nagkakamali na? Maraming yung hindi binabasa They don't read the problem so well That ending up messing up they, uh, they, they know, These are not difficult problems These are not difficult problems These are easy problems That is why madali nilang makuhay sagot At akala nila tama na And if they don't read the problem seriously Yun, madadali sila Okay? Natitina natin tong problem na ito. This is a very common. This actually this is a board problem. This is a board problem and this was given several times already in the board. All right. So, what do we have here? Tina natin, no? Oh. Ito yung ating uh, problem. So, we have here a billboard, this white here. A billboard 2 meters high by 5 meters wide is supported on its end by pin-jointed assembly as shown so the supports are no longer the the other members are no longer presented here not just to simplify this uh, structure the billboard has a total weight of 25 kilonewtons so total weight of the billboard so uh, the weight of these members here are not given are not mentioned here so the billboard is this white here so that's the only given weight And then the forces here, we have the wind pressure. So as we can see here, the wind is coming from the front. No, normal to the billboard. Okay, the pressure is a 1.44 kilopascals, and the wind pressure coefficient is 1.2. The questions are the vertical reaction at C. Okay, next the horizontal reaction at A, and finally the normal stress in strat BC. Okay, With cross-sectional dimension of 6 mm by 50 mm. The dimension of this strut BC is 6 mm by 50 mm. What is the stress on that strut? Okay. So, again, this is not a difficult problem. Kaya nga, maraming nagkakamali dito. Dahil sa, uh, this problem is very easy that everyone would solve it immediately and ending up messing up the problem look here i will show you the statistics okay look okay for part 1 the correct answer is letter c but many chose letter b no 8.74 ang correct answer byro many chose letter b look here 47.55% chose letter b no but the correct answer is c for part 2 the horizontal reaction at a The correct answer is letter B. But many chose letter D. 40.83%. Whereas uh, the ones uh, who chose there are about 1000 students who took this exam. To tell you, this is a very useful data for us and this will with this result, we can correct the way the students uh, uh, answer. Kaya ito yung maganda sa review center namin. Dahil dito, we analyze the result of each exam. No? How did the students react on each question? is very important. All right? Okay, part 3 naman, the normal stress in strat BC given yung cross-sectional area. Okay? The correct answer is letter D. Okay? The, ang pumili ng correct answer is only 26.1%. Okay? Uh, many uh, chose letter A. 37.15%. Okay? How did it happen? Okay, so before I will solve this the proper way, I will show you first how did the students attack this problem. Okay? Uh, this is the purpose of this. No? I'm not saying na parang kinukotya kayo na kamali, pero I know with these statistics, because every year binibigay namin itong exam na to, the same yung result. So, bakit? Ano ba yung mindset ng students when they solve problems like this? And marami pa itong klaseng problem. Okay, I will show you how they do this. So, this is not difficult. Many chose, no? Kasi imposible ba siya na yung pinili nila parehong mali? No? Lahat sila, 40% of them chose. No? Can you see this? 47% chose an answer, meaning there should be a common mindset of all of these uh, students taking that exam what is that common common mindset so that's what we want to learn no? and I want to share that with you okay so this is how it should be done so first we compute here the force exerted by the wind and by the billboard there is no weight of the members AB and BC mentioned in the problem so we will neglect their their weights only the billboard and the wind pressure on the billboard okay unahin natin yung wind pressure so the wind pressure F is equal to the wind okay unahin ko yung okay i will do first the solution that most students will do i will make the solution here i will uh, do the solution that being done by most of the students who got the wrong answer okay so we have here the force of the wind and the weight of the billboard okay this angle by the way is 60 degrees and this is symmetrical all right so this should be 30 degrees and this is 30 degrees okay so the force of the wind or the wind pressure. Okay? Uh, by the way, uh, before we go to that, the reactions, uh, these are the forces acting. Uh, I will repeat. Uh, so, we have here the wind force, okay, the wind force, the weight of the billboard, and then the reactions at A and at C. Okay? The reaction at A, we have two reactions, horizontal and vertical. But because take note, both A and C are uh, hinges or pinned. So, you have two reactions at A, horizontal, vertical, and two reactions at C, horizontal and vertical. Okay. So, let's solve its forces. So, Fw is equal to what? So, that is equal to the wind pressure times the coefficient times the area of the billboard. The area is 2 by 5. Ayan. So, Q, the wind pressure uh, uh, the wind pressure times C times the area, which is 2 by 5 meters. So, that is equal to 17.28 kilonewtons Then of course the weight of the billboard W that is 25 kilonewtons Okay well there's no weight of the members so these are the only forces acting on these two members here uh, so we can now solve for AH and AB by summing up moment okay let us sum up moment about let's say C Nah. by the way this is 1.5 and this is 1.5 and this distance here is what so this is 1.5 tangent of 30 degrees here is 1.5 over this na this distance ito so this is therefore equal to 1.5 divided by tangent of 30 30 because this is 30 degrees here okay I hope that is uh, understood so that's 2.598 meters this distance for the moment arm so let's take moment about C equals zero summation of moment about C0. So what do we have? The forces involved will be W, FW, W, A, H, but A, B will not create moment. Not zero yung moment arm. Okay, so with that, masosolve natin yung A, AH. We can get A sub H. So we have W or 25 yung W natin. 25 times 2.598 minus F, 17.28 times 1.5 minus A, H times 3. Okay? I hope that's clear. Then solving for AH, then you have your AH is equal to 13.01 kilo newton. The huh. double ko yung equation. Anyway, AH is 13.01. Okay, next. All right, 13.01 kilo newtons. Okay, so we already have the value of AH. Then we can now solve the value of CH by summing up process horizontal equals 0. Okay, so major process horizontal zero, we have CH minus FW minus AH equals 0. Okay, so CH minus FW is 17.28 minus CH equals 0. Then we have your CH. So we have now AH and CH. and then finally take note that these members AB and BC are pinned at B. If you isolate this member because the moment at B is zero, taking this as free body, I will show you that, okay? I hope that is clear, nah? Considering this body only, then I will take moment because the moment at B is zero. Considering the forces on this member, take note this has no force, okay? This has no weight. So, summation of the moment about B, 0. Then, I have my CH that I can now solve by CV. Okay? So, summation of the moment about B equals 0. Then, we have uh, CV times 2.598 minus CH times 1.5 equals 0. CH is 30.29. Then, we have the value of C sub V, 17.488. Now, we have now answered part 1 and part 2. Let's look back at the choices. Look here. This is the problem. These are the choices. Look for A is the first question here is the vertical reaction at C that is CV, then 17.488 and that is letter B. Then many chose that answer. 47.55%. But sorry, they are wrong. Na? Okay, part 2, the horizontal reaction at A, So they got 13.01 and that is letter D. So many chose letter D, 40%. But they are wrong. Okay? Bakit? I hope you solve it. Okay, hanapin nyo saan sila nagkamali. What happened? What went wrong? As the problem goes, no? Students common problems that students misread and got wrong. Okay. You have to read the problem carefully. By the way, this problem can be found in my CA reference. But the statement that I will be focusing here is not found in my book. But it is in here. It's in the real exam. Look, a billboard 2 meters by 5 meters wide is supported, look, on its end. On its end. So many will not notice that. No? So what can you imagine billboard? So the billboard is 2 meters high by 5 meters wide. So this is not just a single support on each end. So there's one support on one end and another support on the other end and it will look like that. Okay, it should look like that. So what happened? So, sa sila nagkamali? Okay, actually, the solution is correct only nagkamali dito dapat because obviously that two supports will share the total load so you do not just use the you you do not use the total load you have to divide the loads by two ha huh? okay and this is very common this is very common there are lots of problems especially in structural materials and even mechanics na? No? that are like this and many kasi alam na alam nila very excited and the danger there is there is the choice kung talagang hindi nila isipin ng mabuti. Lalo na mga double share, single share, marami nagkakamali dyan. Na? Kaya you have to read the problem carefully, underline its word. Okay, later on when uh, when we finish discussing this, I will I will I will uh, give you a hint on how to handle this kind of problem. Nah, later on. Okay, we'll, let's just finish this first. Now, so what should be the proper solution the proper solution should be, so we do not take this FW and W as the total. We have to divide them into two. No? So your F1, okay, let's call it FW1, is one half of the total wind force only. And that should be uh, 8.64. So before we got 17 something. Okay? Underweight, weight, we do not use the 25 kilonewton, but we use only one half of that because it's dalawa yan. One on one end and the other is on the other end. All right, so 12.5 kilonewton. And by the way, I will show you another solution. We can do the same solution as what I have shown you before. Let's use another solution just to make this, uh, uh, to, to give you another, another idea. If you think Now, uh, if you notice, the solution we had before, we took moment. We took moment, no? Actually, if you know, two-force member, which I discussed in my previous video, in one of my videos, no? Two-force member, look. AB here is hints at A and hints at B, and there is no way. So, meaning, AB is a two-force member. Why? Because it has only loaded at two points and there is no moment. Point A and point B only. No? So that's a two force member. Also BC is also a two force member. And since it is a straight member, these are actually loaded. Actually, these are truss members. So meaning the force on AB is along along AB itself, no? And the force on BC is along BC itself. Okay? So let's call this PAB and let's call this PBC. And then the reaction at A will be of course equal to PAB. That RA equals that. Okay? So if you solve the comp the, the PAB then that's already your RA then we can solve easily the components. Same is true with RC or oh, RRC. This is RC here. Same is true with the RC. Okay? So your RC the components are the components of PBC is also the components of RC. Okay, so meaning you don't have to use moment anymore. We can use method of joint here. We can use method of joint Okay, we have to announce PAB and PBC. This is just an option. So, you can get rid of the moment. Pwede natin gamitin yung joint na lang. So, two equations to announce. Summation of forces uh, horizontal and vertical about A. Let's do first horizontal. So, summation of forces horizontal at B is 0. So, we have PBC cosine 30 Minus uh, PAB cosine 30 minus FW1 equals 0. Okay? One equation. The other equation is summation of process vertical 0. Then we have uh, PBC sine 30 plus PAB sine 30 minus W1 equals 0. Okay? Okay, W1 is 12.5. So we have two equations to announce. Well, I know you can solve that. You can even use your programmable calculator for that to solve two equations to announce. Okay, I'll show you how to do that. I have here an emulator of the Canon. And uh, the good thing is this is allowed nah, at as a board exam. Okay, so let's uh, have two equations to announce here. So we have mode and then uh, five. Equation and then two unknowns that is one. Okay, all you have to do is to input the values of a, b, c. The unknowns are arranged, uh, this is treated as x and this as y. The constant must be transposed on the other side. Na? So we have to transpose the constant on the other side of the equation. So after here. So let's input that in our calculator. So we have your uh, a is cosine 30. So we have cosine 30 degrees. That's for your A. Your B is negative cosine 30 minus cosine 30 degrees. All right. Your C should be positive 8.64. We will transpose that to the other side. Na? Okay, we have to transpose that to the other side. That's the setup of this uh, uh, function. And then the second equation, A is sine 30. So we have sine of 30 degrees. Your B is sine 30 degrees also positive, na no? another sine 30 degrees and the constant to the other side as post positive 12.5. Okay, that's very easy. And then after that, press equal sign, and then that gives us the first variable PBC. This is your x. Your PBC is for 17.488, and your PAB is your y that will be 7.512. Okay? So, ayan. So, the board exam, no problem to announce, very easy. Okay? So, we have that. Actually, you, you may, if you feel the solution I presented to you kanina is okay, then it's up to you. Na? I'm just showing you na this can be solved by method of joint. Na? Okay. Then, uh, knowing that, Knowing that now, then makukuha na natin yung components. No, The requirement yata is AH. Na? So your AH is equal to the horizontal component of PAB. That will be 7.512 cosine of 30 degrees. Take note, the angle of PAB to the horizontal is 30 degrees. Half of 60. Baka hinahanap yung 30 dyan. Na? Okay, hindi ko na nilagay. 30 degrees. So that is uh, 6.51 and your cv is the vertical component of pbc so that will be pbc sine of 30 degrees 17.488 sine of 30 degrees and that's 8.744 that's the, these are the correct answers and then finally the third answer is the stress in strat bc the cross sectional dimension is 6 mm by 50 mm so that will be the force on member bc that's pbc 17488 newtons divided by the area 6 by 50 and that will give you 58.3 mega pascals. Okay? So if you look at the choices, that these are the answers. Look, na 6.51 is for your AH. That is the answer in part two. 6.51 and 8.744 in part one. Letter C. Okay. Ah, uh, Also in part 3, kung nakamali ka sa part 3, you could have answered, that's why many chose letter D, 1-1, kasi doble, doble nito. Actually, yun lang yung kinuha. Kung yung dati yung ginawa mong solution, kung hindi mo na-divide yun, double yung answer mo. Kaya the double of 6.51 is uh, 13.01. So many answered letter D for part 2. Part 1 naman is 8.744 double of that is 15 or 17.49. That's why many chose letter B because they did not divide. Well, I'm not saying that ah ganun lang pala divide by 2. No, you have to understand the problem. That is why you have to read the problem carefully. Now, again, if some of you will notice you can find this problem in my CRF. but in that book there is no uh, this statement is not present in that book on its end. Hindi ko na ilagay yan. Kaya, hindi ko, di I did not divide it by two. Na? But in the actual board, there is this statement. Na? Supported on its end by a pin-jointed assembly. Okay. Now, how could we notice? Ito na yung, ito, ito ngayon yun. Paano natin ito ma-detect? Na? Okay. This is my advice to my student. Okay? If ever you really know the problem, you know how to do it. Let's say joint Connection Bolted or riveted connection no? O, bolted Alam na alam mo pag solve, Okay? After you get the answer no So that you will have a time to review To read again the problem Once you get the answer Look if there is a, a half or double of the answer you got For example You you got an answer of 8 point Ano? Kanina kasi let, uh, This is CV. You got the answer of 17.49 Okay, look at the other choices if there is half of that value or double of that value. No? So, aba, ito yung nakuha mo kanina. Tinan mo kung may kalahati niyan. O mayroong kalahati, o di kaya double. 30, that will be 30, 35, approximately. If there is that number in the choice, you read the problem again. Most likely, the examiner is tricking you. Did you get my point? No? That's how to, to, to evaluate, to trap this one no? Very common, double or half kasi depende yun eh. Kasi kung halimbawa, shear, shear connection. Pag nakamali ka, akala mo single shear lang, yung pala double shear. Then yung answer mo is kalahati. Or vice versa, akala mo single shear, yung pala akala mo double shear, yung pala single shear. Then yung answer mo it will be double, no? Something like that. All right? So, tina mo yung choices kung merong nagdo-double, no? Okay, ba? May may choice na 24 Tinan mo kung may 48 manakuha mo 48 Tinan mo kung may 24 Ang No? Half ba siya or double And then If you're very sure of that Then you read the problem again Baka may hindi ka nakita Okay? So sayang kasi no? You know the problem You know how to do it And then ending up Choosing the wrong answer Okay? I will be sharing lots of uh, Problems like this That I have noticed in our review And I hope this will help you especially in taking the multiple choice exam. Okay, so thank you so much for watching. I hope you learned a lot from this video, and please don't forget to subscribe uh, to our YouTube channel and hit the bell icon so that you'll be notified every time we have new videos. Thank you so much for watching.